أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نويت الأربعين نويت الإسلام نويت الخلوة نويت الاعتكاف نويت الرياضة نويت السلوك نويت الصوم العظيم في هذا المسجد في هذا الجميع إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي أعطني محبتك ومعرفتك نسأل من الله وفضل خريب وفتح خريب لسر مدد يا سيدي مدد يا إمام ربي. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Fatih. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadil Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasrul haqqa bil haqqi ala hadhihi siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Saya akan membacakan sanad atau mata rantai emas silsilah daripada masyayikh daripada Thariqah Naqsbandiyah yang tercinta ini. Insyaallah kita akan membacakannya secara istiqomah sampai ke guru kita insyaallah. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yang pertama atau induk daripada semua perjalanan yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Muhammad ibnu Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Imam Bushairi Al-Burda dalam kitab Burda Imam Bushairi menceritakan bagaimana manusia di dunia ini merengkuh realitasmu ya Nabi. Maka siapapun yang tertidur dan mendapat kehormatan bermimpi bertemu dengan Nabi SAW, maka mereka akan mengetahui betapa indahnya realitasmu ya Rasulullah SAW. Cahayamu adalah segalanya dan yang lainnya hanyalah partikel. Wahai Nabi Muhammad SAW, tentaramu dalam setiap waktu adalah sahabatmu yang selalu bersamamu. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Para Syekh Naqsbandi dikenal dengan rantai emas karena hubungan mereka dengan manusia tertinggi dan paling sempurna, yaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama diciptakan, yang pertama disebut, yang pertama dihormati. Ketika Allah Subhanahu wa taala memerintahkan pena untuk menulis, ia bertanya, apa yang harus ditulis, apa yang harus kutulis? Dan Allah Subhanahu wa taala mengatakan, tulis la ilaha illallah. Kemudian pena menulis la ilaha illallah selama 70.000 tahun dan kemudian berhenti. Satu hari Allah Subhanahu wa taala sebanding dengan 1000 tahun hari manusia. Kemudian Allah Subhanahu wa taala memerintahkan untuk menulis kembali dan pena bertanya, apa yang harus kutulis? Dan Allah Subhanahu wa taala menjawab, tulis Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan pena berkata, oh Allah, siapakah Muhammad ini yang kau tulis namamu di sebelahnya? Allah Subhanahu wa taala berkata, kau harus tahu bahwa kalau bukan karena Muhammad, aku tidak akan menciptakan apapun. Sehingga pena menulis Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk 70.000 tahun berikutnya. Kapan Allah Subhanahu wa taala memerintahkan pena menulis? Kapan menulisnya? Kapan penulisan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah terjadi? Tidak ada yang tahu. Sebutan nama Nabi Muhammad SAW oleh Allah Subhanahu wa taala yang Maha Kuasa terjadi sebelum adanya ciptaan apapun, dan realitasnya terjadi sebelum keabadian. Itulah alasan sebutan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuntun nabiyan wa adamu bainil ma'i wa atin. Watin, aku adalah seorang nabi ketika Adam berwujud antara air dan tanah. Ia adalah seorang manusia sempurna. Ia adalah penutup bagi semua nabi dan utusan. Apa yang bisa dikatakan hamba yang lemah untuk menghormati Tuhan dari para utusan? Kalau bukan karenanya, tidak seorang pun yang akan mengetahui Allah Subhanahu wa taala yang Maha Kuasa. Tidak akan serat
Alam semesta dijalin seperti yang sudah tercipta. Karena itu, pena tidak bisa menggambarkan kesempurnaan dari manusia yang paling sempurna, pemimpin dari semua pemimpin, raja dari semua raja, sultan dari semua sultan kehadirat ilahi. Ia adalah jantung kehadirat ilahi. Ia adalah jantung dari esensi keunikan. Ia adalah tanda bagi keesaan dan tanda keesaan itu sendiri. Ia adalah rahasia dari semua rahasia. Ialah satu-satunya yang disapa oleh Allah Subhanahu wa taala yang Maha Kuasa. Karena ialah satu-satunya yang bertanggung jawab di kehadirat Allah dengan perkataan, kalau tidak karenanya aku tidak akan menciptakan apapun. Semua ciptaan itu diberikan kepada Nabi Muhammad SAW sebagai tanda kehormatan dari Allah Subhanahu wa taala. Maka dari itu Nabi Muhammad SAW bertanggung jawab atas ciptaan tersebut, yang merupakan wujud kehormatan dan kepercayaannya. Untuk alasan itulah ia menjadi satu-satunya yang disapa di hadirat ilahi. Status tunggal Nabi Muhammad SAW adalah jantung dari inti kalimat tauhid, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dan dasar dari sufisme, Nabi Muhammad SAW adalah ruh tunggal yang disebut dalam ayat Al-Quran, oh manusia atau ciptaanmu dan kebangkitanmu adalah suatu ruh individual. Nabi Muhammad SAW adalah kehidupan tunggal yang diawali dalam ayat, jika seseorang menggelincirkan orang lain seperti menggelincirkan semua orang. Dan jika seseorang menyelamatkan satu kehidupan, maka seperti menyelamatkan hidup semua orang. Terlebih lagi, Nabi Muhammad SAW merujuk pada tanggung jawab beliau dalam hadis, a'malukum tu'radu alayya kulla yaum. Semua perlakuanmu diperlihatkan padaku setiap hari. Kalau baik, aku berdoa untuk kalian. Kalau buruk, aku memohonkan ampunan Allah Subhanahu wa taala untuk kalian. Artinya Nabi Muhammad SAW menjadi penanggung jawab seluruh komunitasnya di hadapan Tuhan. Maka ialah satu-satunya yang diajak bicara. Itulah makna perantaraan. Allah Subhanahu wa taala mensitir perantaraan ini pada ayat, kalau saja ketika mereka tidak adil kepada diri mereka sendiri, datang kepadaku dan mohon ampunan Allah, dan seorang utusan memohon ampunan bagi mereka, maka mereka pasti akan mendapatkan Allah Subhanahu wa taala kembali Maha Pengampun. Biografi, sabda dan perilaku beliau yang terhormat tidak akan pernah tercakup dalam buku. Tapi kita dapat katakan bahwa beliau adalah Muhammad ibnu Abdullah ibnu Abdul Muttalib ibnu Hashim, di mana garis keturunannya berasal dari Ibrahim alaihissalam. Ia dilahirkan di Mekah Al-Mukarramah pada hari Senin 12 Rabiul Awal tahun 570 Hijriah pada tahun Gajah. Ibu beliau Sayyidah Aminah ketika melahirkannya melihat cahaya dari tubuhnya yang membuat semua kegelapan menjadi terang sampai Persia. Hal yang dilakukan sesaat lahir adalah bersujud. Allah Subhanahu wa taala, ayah beliau wafat sebelum ia lahir. Ia dirawat oleh Tsaubah dan kemudian oleh Halimah As-Sa'diyah, di mana ia tinggal bersama selama 4 tahun. Dalam perjalanan pulang dari kunjungan ke rumah pamannya di Madinah Al-Munawwarah, waktu itu namanya Yasrib, ibunya jatuh sakit dan meninggal. Saat itu ia berumur 6 tahun. Kakeknya merawat beliau selama 2 tahun dan kemudian wafat. Setelah 3 tahun menjadi yatim, beliau tinggal dengan pamannya Abu Thalib. Allah Subhanahu wa taala memerintahkan malaikat peniup trompet Israfil alaihissalam untuk menemani beliau setiap saat hingga usia 11 tahun. Kemudian Allah Subhanahu wa taala memerintahkan Jibril alaihissalam untuk menemani, menjaga, melindungi dan mengirimkan kekuatan spiritual dan surgawi ke dalam hati beliau. Beliau mengembara bersama pamannya ke Syam, Damaskus. Di perjalanan mereka melewati Basra, di mana seorang pendeta bernama Buhairah yang tinggal di sebuah kuil dekat situ berkata pada paman beliau, bawalah ia kembali karena akan lebih aman baginya. Saat itu ia berumur 12 tahun. Beberapa tahun kemudian beliau kembali pergi ke Syam bersama Maisarah.
untuk berdagang bagi Khadijah. Mereka sukses. Maisarah memberitahu Khadijah tentang kekuatan dan intuisi dagang beliau yang hebat sehingga ia tertarik melamar dan diterima beliau. Di mana saat itu beliau berusia 25 tahun dan Khadijah berusia 40 tahun. Beliau dikenal seluruh kaumnya sebagai Shadiq al-Amin yang benar dan terpercaya. Saat usia 35 tahun, suku Quraisy merenovasi rumah Allah SWT Ka'bah. Terjadi perselisihan soal siapa yang akan meletakkan batu hitam suci di antara mereka atau Hajar Aswad di tempatnya. Saat itu inspirasi dan wahyu datang ke dalam hatinya. Beliau selalu berada dalam makom penglihatan spiritual, tapi tidak berwenang membicarakannya. Beliau lebih memilih menyendiri di sebuah gua di gunung di Al-Hira untuk berkontemplasi dan bermeditasi. Beliau memilih khalwah sebagai cara mencapai kehadirat ilahi dari Allah Subhanahu wa taala. Ia menghindari segala keterkaitan dengan keluarganya. Bahkan dengan keluarganya, ia selalu bermeditasi dan bermuraqabah, terapung dalam samudera zikir hati. Beliau memutuskan diri sepenuhnya dari segala hal, sampai datang kepada beliau cahaya Allah Subhanahu wa taala yang memberikan kebahagiaan sepenuhnya. Kedekatan tersebut memberikan cermin wahyu bagi peningkatan kemurnian dan pencerahan, sampai beliau memperoleh tingkat tertinggi kesempurnaan, di mana beliau mengamati terbitnya suatu ciptaan baru. Tanda-tanda keindahan terus bersinar, menyebar dan menghiasi alam semesta. Pohon, batu, bumi, bintang, matahari, binatang, awan, angin, hujan, dan hewan biasa menyapa beliau dalam bahasa Arab seraya berkata, Assalamualaikum ya Rasulullah. Damai bagimu, oh Nabi Tuhan. Di usia 40 tahun, ketika berdiri di atas Gunung Hira, di horizon muncul suatu bentuk yang tidak beliau kenal, yang berkata kepada beliau, oh Muhammad, aku Jibril dan kau adalah Nabi Tuhan yang telah diutusnya kepada bangsa ini. Kemudian Jibril alaihissalam memberikan secari kain sudra yang dihiasi dengan permata dan berkata, baca. Beliau bertanya, apa aku disuruh membaca? Jibril alaihissalam memeluk Nabi Muhammad SAW dan berkata, baca. Beliau bertanya lagi, apa yang harus aku baca? Jibril alaihissalam kembali memeluk beliau dan berkata, bacalah dengan menyebut nama Tuhanmu yang menciptakan. Dia telah menciptakan manusia dari segumpal darah. Bacalah, dan Tuhanmu lah yang maha pemurah, yang mengajar manusia dengan perantaraan kalam. Dia mengajar kepada manusia apa yang tidak diketahuinya. Kemudian Jibril alaihissalam mintanya turun ke lembah di bawah kaki gunung tersebut, meletakkan beliau di sebuah batu putih besar yang memberikan dua jubah hijau. Kemudian Jibril alaihissalam memukul bumi dengan kakinya sehingga memancarkan air yang digunakan sebagai pembersih malaikat dan beliau sendiri. Jibril alaihissalam mengambil air di telapak tangannya dan menyiramkan ke wajah Nabi Muhammad SAW. Wali-wali sufi mengatakan air tersebut adalah pertanda bahwa Nabi Muhammad SAW diberikan wewenang untuk menyebarkan pengetahuan akan rahasia hadirat ilahi Allah Subhanahu wa taala kepada manusia, baik secara fisik atau secara spiritual. Kemudian Jibril alaihissalam melakukan 2 rakaat salat dan berkata kepada Nabi Muhammad SAW, inilah cara untuk menghamba dan kemudian menghilang. Nabi Muhammad SAW kembali ke Mekah dan bercerita kepada istrinya apa yang terjadi. Ia percaya dan menjadi muslim pertama. Kemudian ia pergi bersama Nabi Muhammad SAW ke Waraqah bin Naufal, sepupunya yang tergolong sebagai seseorang yang berpengetahuan spiritual. Nabi Muhammad SAW menceritakan tentang kejadian yang dialaminya. Ia pun percaya dan menjadi laki-laki pertama yang percaya kepada Nabi Muhammad SAW. Ia berkata, ia adalah ruh suci yang datang kepada Musa alaihissalam. Apakah aku akan hidup ketika kaummu mengusirmu dari Mekah? Mendengar hal itu, Nabi bertanya, apakah kaumku akan mengusirku keluar Mekah? Ia menjawab, ya, hal itu sudah tertulis.
Kemudian Abu Bakar radhiyallahu anhu menjadi seseorang yang beriman, diikuti oleh Ali radhiyallahu anhu. Nabi Muhammad SAW memberikan nasihat kehidupan di depan umum dan nasihat khusus mencapai ihsan pada kesempatan yang lebih pribadi. Al-ihsan, karakter baik yang sempurna. Abu Hurairah radhiyallahu berkata dalam suatu hadis otentik Bukhari bahwa Nabi Muhammad SAW telah mengisi hatiku dua jenis pengetahuan. Yang satu aku bagikan pada manusia, dan yang lain kalau aku bagikan maka leherku taruhannya. Pengetahuan yang dimaksud Abu Hurairah adalah yang tersembunyi yang dibagikan oleh Nabi Muhammad SAW kepada para sahabatnya. Beliau tidak memberikan wewenang pada mereka untuk berbagi, karena hal itu adalah pengetahuan rahasia hati. Melalui rahasia ini semua guru Ratai Emas Naqsbandi dan semua sufi lainnya menerima pengetahuan mereka. Pengetahuan ini didapat melalui hati ke hati, baik melalui Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu atau Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Selama 3 tahun seiring dengan bertambahnya jumlah muslim, mereka beraktivitas di Masjid Dar Al-Arqam untuk mengajar, beribadah dan bersembunyi. Kemudian Nabi Muhammad SAW diperintahkan untuk menyiarkan agama secara terbuka. Allah Subhanahu wa taala menurunkan sebuah surat Al-Qur'an yang menantang siapapun untuk menyamai surat tersebut. Para ahli puisi, pemimpin dan orang-orang terkenal mencobanya hingga akhirnya menyerah. Orang-orang yang belum beriman tersebut datang ke paman beliau dan berkata, "Beri kami Muhammad SAW untuk kami bunuh." Paman beliau membalas, "Tak ada yang bisa menjamahnya selama aku masih hidup." Mereka menyiksa semua yang beriman kepada beliau. Mereka menculik istri, membunuh anak-anak dan memperkosa anak perempuan orang-orang yang beriman. Orang muslim baru menderita berbagai kesulitan di tangan orang-orang yang tidak beriman. Selama 13 tahun Nabi Muhammad SAW tinggal di Mekah dan menyiarkan agama Allah Subhanahu wa taala. Orang-orang yang tidak beriman ini meminta suatu keajaiban atau tanda dari surga. Nabi membelah sebuah bulan purnama menjadi 2 di depan mata mereka. Beberapa percaya dan sebagian tidak. Setelah itu pembersihan berlanjut dan sebagian muslim meminta izin bermigrasi. Mereka bermigrasi ke Ethiopia yang rajanya memberikan perlindungan, dan melalui pengaruh mereka menjadi seseorang yang beriman pada Nabi Muhammad SAW. Mereka tinggal selama 5 tahun sebelum yang lain kembali ke Mekah. Paman Nabi Muhammad SAW dan kemudian istrinya Khadijah Al-Kubra radhiyallahu. Mereka adalah pendukung terkuat beliau sehingga tahun itu menjadi tahun kesedihan. 1,5 tahun kemudian beliau diperintahkan ke hadirat Allah Subhanahu wa taala dari Mekah ke Yerusalem atau Al-Quds. Beliau ditemani oleh malaikat Jibril alaihissalam. Dari Yerusalem beliau naik ke surga dengan kendaraan buruk. Semua nabi dari semua tingkatan surga menyebutnya. Beliau naik lebih tinggi lagi sampai beliau mendengar suara goresan pena sedang menuliskan perjanjian Tuhan. Beliau mendekati hadirat ilahi lebih dekat lagi sampai Jibril alaihissalam berkata, "Ya Rasulullah, ya Nabi Allah, aku tidak bisa terus atau aku akan musnah." Nabi Muhammad SAW berkata, "Oh Jibril, temani aku." Jibril menjawab, "Aku tak bisa atau aku akan terbakar oleh cahaya Allah Subhanahu wa taala." Sehingga Nabi Muhammad SAW yang paling sempurna dari yang sempurna meneruskan perjalanan tersebut seorang diri, didorong oleh kecintaannya pada hadirat ilahi Allah Subhanahu wa taala. Beliau berjalan terus mendekat hingga mencapai makom fana di 5 tingkat yang berbeda. Dari satu makom ke makom yang lain, Nabi SAW maju ke dalam rahasia hadirat Allah Subhanahu wa taala. Dari satu makom ke makom berikutnya memakan waktu 500.000 tahun. Beliau melewati samudra pengetahuan ilahi yang luas yang Allah Subhanahu wa taala ciptakan sampai akhirnya beliau melebur sepenuhnya di dalam kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Melihat hanya Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah Subhanahu wa taala memanggilnya untuk kembali kepada keabadian setelah beliau mencapai makom fana. Beliau kembali dan Allah Subhanahu wa taala mengatakan, "Oh Muhammad, lebih mendekat."
Dari sini dipahami bahwa Nabi Muhammad SAW setelah mencapai maqam fana dipanggil Allah Subhanahu wa taala dengan sebutan namanya, yang berarti bahwa beliau terlahir kembali bersama kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Beliau begitu dekat dengan cahaya ilahi sehingga beliau berjarak 2 busur atau lebih dekat. Allah Subhanahu wa taala bertanya, "Siapa dirimu, oh Muhammad?" Ketika itu Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak sadar akan diri beliau dan menjawab, "Kau, oh Tuhanku." Inilah suatu kesempurnaan, makom tanpa asosiasi manusia dengan Allah Subhanahu wa taala. Hal ini merupakan tanda kesempurnaan atau tauhid atau keesaan, kesempurnaan tauhid atau keesaan. Saat tiada eksistensi apapun selain keagungannya, keberadaannya, zatnya, dirinya. Dari pengetahuan rahasia para wali sufi, Syekh Nazim Qadisruhu menceritakan beberapa kejadian dalam perjalanan suci Nabi tersebut. Pengetahuan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang Abu Hurairah radhiyallahu anhu maksud dalam hadis berupa pengetahuan yang diturunkan dari qalbu Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata, "Apapun yang Allah Subhanahu wa taala berikan ke dalam hatiku, aku berikan kepada As-Siddiq." Pengetahuan ini kemudian diturunkan kepada para wali sufi Naqsbandi dan menjadi warisan spiritual mereka. Syekh Nazim Qadisruhu Al-Haqqani berkata, pada malam kenaikan, Allah Subhanahu wa taala yang Maha Esa berkata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Oh Muhammad, aku telah menciptakan semua demi dirimu dan aku serahkan semuanya kepadamu." Saat itu Allah Subhanahu wa taala mengizinkan suatu kekuatan agar Nabi sallallahu alaihi wasallam melihat semua ciptaannya dengan semua cahaya dan semua kenikmatan yang Allah Subhanahu wa taala telah anugerahkan pada makhluknya berupa hiasan nama sebutan, cinta ilahiyah dan keindahannya. Muhammad SAW kagum atas ciptaan yang Allah Subhanahu wa taala berikan. Allah Subhanahu wa taala berkata kepada beliau, "Ya Muhammad, apa kau bahagia dengan ciptaan ini?" Beliau menjawab, "Ya Tuhanku." Allah Subhanahu wa taala berkata, "Aku memberikannya kepadamu dan kepercayaan untuk memelihara, bertanggung jawab dan mengembalikannya kepadaku sesuai kondisi sekarang." Muhammad SAW memperhatikan semua itu dengan kebahagiaan karena mereka diterangi dengan cahaya indah. Kemudian berkata, "Oh Tuhanku, aku menerima." Allah Subhanahu wa taala berkata, "Apa kau menerima?" Beliau menjawab, "Aku menerimanya." Aku menerima. Ketiga kalinya beliau menjawab, "Aku menerima, aku menerima." Ketika ketiga kalinya beliau menjawab, Allah Subhanahu wa taala memperlihatkan dosa-dosa dan segala bentuk penderitaan, kegelapan dan kelalaian yang akan dialami manusia. Penglihatan ini membuat Nabi Muhammad SAW terbebani dan berpikir bagaimana beliau akan mengembalikan semua ini kepada Tuhannya seperti awalnya. Ia berkata, "Oh Tuhanku, apa ini?" Allah Subhanahu wa taala menjawab, "Oh kekasihku, ini adalah tanggung jawabmu. Kau harus mengembalikannya sebersih saat aku serahkan." Kemudian Nabi Muhammad SAW berkata, "Oh Tuhanku, berikan aku pembantu untuk ikut membersihkan mereka, menyucikan ruh mereka untuk menyelamatkan mereka dari kegelapan dan kelalaian untuk menuju maqam pengetahuan, kebaikan, kedamaian dan cinta." Kemudian Allah Subhanahu wa taala yang Maha Kuasa memberikan penglihatan di mana dari ciptaan tersebut Allah Subhanahu wa taala memilih 7.007 wali-wali Naqsbandi. Allah Subhanahu wa taala berkata, "Oh kekasihku, oh Muhammad, para wali ini adalah para wali terpilih yang aku ciptakan untuk menjaga ciptaanku." Dari kelompok para wali tersebut ada 313 wali yang berkedudukan tertinggi dan tersempurna di kehadirat ilahi. Mereka adalah pewaris 313 utusan. Kemudian aku memberi 40 wali yang akan memiliki kekuatan pilihan dan menjadi pilar bagi semua wali. Mereka akan menjadi guru di masanya dan menjadi pewaris rahasia realitas. Di tangan para wali ini, siapapun akan terobati dari lukanya, baik di dalam maupun di luar. Para wali ini akan membawa semua bangsa dan ciptaan tanpa tanda kelebihan. Setiap wali tersebut adalah ghaus atau busur perantara pada masanya, di mana di bawah mereka akan
berjumlah 5 kutub atau 5 pilar spiritual. Nabi Muhammad SAW senang dan berkata, "Oh Tuhanku, beri aku lebih." Kemudian Allah Subhanahu wa taala memperlihatkan 124.000 wali sambil berkata, para wali ini adalah pewaris dari 124.000 nabi-nabi. Masing-masing adalah pewaris dari seorang nabi. Mereka juga akan membantumu membersihkan bangsa ini. Pada peristiwa kenaikan kehadirat ilahi Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, Allah Subhanahu Wa Taala membuatnya mendengar suara manusia. Suara itu berasal dari teman dan sahabat terdekatnya, yaitu Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam diperintahkan Allah Subhanahu Wa Taala untuk memerintahkan Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu memanggil semua para wali Naqsbandi ke-40, ke-313 dan ke-7.007. Dan semua pengikutnya dalam bentuk spiritual mereka kehadirat ilahi, semuanya akan menerima cahaya dan keberkahan yang agung. Allah Subhanahu wa taala memerintahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan kemudian memerintahkan Abu Bakar radhiyallahu anhu memanggil ke 124.000 wali dari 40 thariqah lainnya beserta pengikutnya untuk diberi cahaya di kehadirat ilahi. Semua syekh beserta para pengikutnya mulai nampak di pertemuan tersebut. Allah Subhanahu wa taala meminta Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk memandang mereka dengan cahaya dan kekuatan kenabiannya serta mengangkat mereka ke maqam siddiqin yang terpercaya dan terbenar. Allah Subhanahu wa taala berkata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata pada para wali, kalian dan pengikut kalian akan menjadi bintang yang bercahaya di antara manusia untuk menebarkan cahaya yang telah kuberikan sebelum keabadian kepada semua manusia di bumi. Maulana Syekh Nazim terus-terus berkata, cerita di atas adalah salah satu rahasia malam Lailatul Qadar yang ditaruh dalam hati para wali melalui transmisi rantai emas Naqsbandi. Banyak lagi penglihatan yang diberikan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, tapi tidak ada izin untuk diceritakan. Malam itu Allah Subhanahu wa taala memerintahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk melaksanakan 50 salat setiap hari. Tapi kemudian dikurangi menjadi 5 salat per hari. Melalui saran Nabi Musa alaihissalam. Beliau kembali dari perjalanan malam tersebut dan Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu adalah yang pertama percaya. Kaum yang tidak beriman berharap mencemoohnya dengan permintaan agar beliau menjelaskan kota Yerusalem. Beliau menjelaskannya dengan rinci sehingga mereka malu. Penghinaan terhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabatnya semakin gencar sehingga Allah Subhanahu wa taala mengutus pembantu atau Ansor dari Madinah. Islam mulai menyebar di kalangan suku dari oasis kecil yang letaknya tidak jauh dari Mekah ini. Allah Subhanahu wa taala memberi izin kaum beriman untuk hijrah ke Madinah, rumah bagi kaum Ansor. Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu juga ingin hijrah tetapi Muhammad melarangnya. Jangan pergi dulu, tunggu dan mungkin kau akan pergi denganku. Dan peristiwa penting yang harus terjadi. Malam itu Nabi Muhammad SAW lari dengan Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu dan meninggalkan Ali radhiyallahu untuk menggantikan beliau di ranjangnya. Di perjalanan mereka bersembunyi di Gua Sur. Abu Bakar radhiyallahu berkata, "Oh Nabi sallallahu alaihi wasallam, jangan masuk, aku akan masuk dulu." Ia merasa ada hal berbahaya di dalam sehingga memilih untuk masuk dahulu. Ia mendapatkan sebuah lubang di dalam gua. Ia memanggil Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk masuk dan meletakkan kakinya di lubang tersebut. Nabi sallallahu alaihi wasallam masuk dan menaruh kepalanya di paha Abu Bakar. Seekor ular di dalam lubang mulai menggigit kaki Abu Bakar. Ia berusaha untuk tidak bergerak meskipun dalam kesakitan. Air mata mengalir di pipinya dan jatuh ke wajah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hal ini disindir dalam Al-Qur'an. Beliau berkata, "Jangan sedih karena Allah Subhanahu wa taala bersama kita." Dan beliau juga berkata, "Bagaimana kalau kita berdua ini bertiga bersama Allah Subhanahu wa taala?" Abu Bakar radhiyallahu berkata pada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Oh Nabi Tuhan, aku tidak sedih tapi kesakitan. Seekor ular sedang menggigit kakiku dan aku khawatir akan menggigitmu. Aku menangis karena hatiku terbakar olehmu dan demi keamananmu."
Nabi sallallahu alaihi wasallam senang dengan jawaban sahabatnya sehingga memeluk Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, meletakkan telapaknya di dadanya dan memberikan pengetahuan yang diberikan Allah Subhanahu wa taala kepadanya ke dalam hati Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Maka dalam sebuah hadis ia bersabda, apapun yang Allah Subhanahu wa taala berikan ke dalam hatiku, aku berikan kepada Abu Bakar radhiyallahu anhu. Grand Syekh kita Muhammad Nazim Al-Haqqani Qursurusur berkata, setelah itu Nabi SAW meletakkan telapak yang satunya ke kaki Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu dan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim, dan kaki itu langsung sembuh. Beliau memerintahkan ular itu untuk keluar dan diam melingkar di depan Nabi SAW. Kemudian Nabi SAW berkata kepada ular tersebut, tidakkah kau tahu bahwa tubuh Siddiq dilarang untukmu? Kenapa kau menggigit kaki sahabatku? Dengan bahasa Arab ular itu menjawab, Ya Nabi Allah, bukankah semua ciptaan ada karenamu dan untuk cintamu? Ya Nabi, aku mencintaimu. Ketika Allah mengatakan bahwa bangsa terbaik adalah bangsamu, aku memohon kepadanya untuk memperpanjang umurku dan memberiku kehormatan agar dapat berada di antara bangsamu dan memandang wajahmu. Dan Allah Subhanahu wa taala mengabulkan, sehingga ketika Abu Bakar meletakkan kakinya di lubang ini menutupi mataku, aku ingin agar ia memindahkan kakinya agar aku bisa melihatmu. Nabi SAW berkata, pandanglah aku sekarang dan puaskan keinginanmu. Ular itu memandang dan memandang. Setelah beberapa lama ia mati. Nabi SAW memerintahkan jin untuk membawa pergi dan mengubur ular tersebut. Maulana Syekh Nazim Qursurusur berkata, semua itu adalah rahasia yang telah diturunkan ke dalam hati para wali Naqsyabandi. Dan melanjutkan. Kemudian Nabi SAW berkata kepada Abu Bakar radhiyallahu anhu, tidak perlu untuk berhenti di gua ini, tapi suatu peristiwa penting terjadi di sini. Cahaya akar pohon spiritual yang akan menyebar ke seluruh umat, yaitu cahaya yang datang langsung dari hadrat ilahi, akan muncul dari sini. Allah Subhanahu wa taala telah memerintahkanku untuk menyalurkannya ke dalam hatimu dan ke seluruh pengikut Naqsyabandi Sufi. Pada masa itu jalan ini belum disebut dengan Naqsyabandi, tetapi anak-anak Abu Bakar Siddiq radhiyallahu, maka dari itu para wali menyebutnya dengan bapak jalan ini. Kemudian Allah Subhanahu wa taala meminta Nabi sallallahu alaihi wasallam akan memerintahkan Abu Bakar Siddiq radhiyallahu memanggil semua guru rantai emas yang menjadi pewaris Abu Bakar radhiyallahu. Para Grand Syekh rantai emas dari masanya hingga masa Mahdi alaihissalam. Seluruhnya dipanggil dari dunia ruh. Kemudian ia diperintahkan memanggil ke 7.007 wali Naqsyabandi. Dan Nabi SAW memanggil ke 124.000 nabi. Melalui perintah Nabi SAW, Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu merintahkan seluruh Grand Syekh mengumpulkan semua pengikutnya untuk berhadir secara spiritual. Kemudian Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu merintahkan semua syekh menggandeng tangan pengikutnya untuk menerima inisiasi atau bai'ah. Ia menaruh tangannya di atas tangan mereka, dan Nabi Muhammad SAW meletakkan tangannya di atas mereka. Dan kemudian Allah Subhanahu wa taala meletakkan tangannya, kekuatan tangan Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu kudrah di atas mereka semua. Allah Subhanahu wa taala sendiri meletakkan talqin az-zikir ke lidah semua yang hadir. Perintah Allah Subhanahu wa taala selanjutnya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah meminta Abu Bakar Siddiq radhiyallahu agar memerintahkan semua wali dan pengikutnya yang hadir untuk mengulang apa yang mereka dengar dari surah kekuatan. Allahu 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 haq. Allahu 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 haq. Allahu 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 haq. Semua yang hadir mengikuti syekh mereka dan para syekh mengikuti apa yang mereka dengar dari ucapan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Allah Subhanahu wa taala mengajarkan rahasia zikir. Kemudian Allah Subhanahu wa taala mengajarkan rahasia zikir yang dikenal dengan Khatamul Khawajadan kepada Abdul Khaliq Al-Hustwani yang memimpin zikir pertama di antara para wali jalan ini.
Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam memberitahu Abu Bakar Siddiq radhiyallahu yang kemudian memberitahu semua wali bahwa Abdul Khaliq Al-Hustwani Rasulullah adalah pemimpin dari Khatamul Khawajagan. Setiap orang diberi kehormatan untuk menerima cahaya dan rahasia dari Khawaja Abdul Khaliq Al-Hustwani di hadapan semua Abdul Khaliq Al-Hustwani di hadapan semua wali, Abu Bakar Siddiq radhiyallahu, Nabi sallallahu alaihi wasallam dan Allah Subhanahu wa taala. Maulana Syekh Nazim Rasulullah mengatakan bahwa siapapun yang diinisiasi atau dibai'ah oleh kami atau menghadiri zikir kami harus tahu bahwa ia berada di dalam gua tersebut di saat yang penuh hidayah di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan bahwa ia menerima semua rahasia tersebut. Kemudian rahasia tersebut diturunkan kepada kami dari para guru rantai emas melalui Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu. Loh, ini seperti yang sering kita ceritakan dulu. Karena sahabat-sahabat yang baru ini kan saya bingung untuk ngajak baiat ke mana, kecuali ke Syekh kita Syekh atau ke Maulana Syekh Ihsan. Kalau dulu sama Maulana Nazim bisa dengan internet, tapi kan sekarang kan situasinya sulit semuanya. Makanya terus tak pesan apa, yang penting teman-teman pada datang ke majelis zikir Khatamul Khawajagan seminggu sekali, insya Allah semua akan masuk. Ini ada keterangannya. Ini Maulana Syekh Nazim, tak ulang lagi ya. Maulana Syekh Nazim Rasul mengatakan bahwa siapapun yang diinisiasi atau dibayar oleh kami, yang pertama yang dibayar, yang kedua atau menghadiri zikir kami, atau yang menghadiri zikir, artinya walaupun belum dibayar tapi menghadiri majelis zikir Khatamul Khawajagan maksudnya, harus tahu bahwa ia berada di dalam gua tersebut di saat yang penuh hidayah. Jadi siapapun yang ikut zikir Khatamul Khawajagan, sebenarnya dia ruhnya pernah bersama Rasulullah di Gua Sur, begitu, di hadapan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dan bahwa ia menerima semua rahasia tersebut. Kemudian rahasia tersebut diturunkan kepada kami dari para guru rantai emas melalui Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu. Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu merasa sangat bahagia dan kagum dengan kejadian di gua tersebut, dan ia mengerti kenapa Nabi memilihnya untuk menemani dalam hijrahnya. Para Syekh Naqsbandi berpendapat bahwa kejadian di gua ini merupakan landasan bagi thariqah, bukan saja menjadi sumber wirid harian, tetapi juga menjadi ruh bagi seluruh anggota jalan tersebut yang hadir saat itu. Setelah kejadian di gua tersebut, mereka terus hijrah ke Madinah Al-Munawwarah. Mereka tiba di Quba, suatu desa dekat Madinah, pada hari Senin bulan Rabiul Awal, dan tinggal untuk beberapa hari. Di sanalah Nabi SAW membangun masjid pertama. Mereka meneruskan perjalanan pada hari Jumat setelah melaksanakan sholat Jumat di Quba. Itulah pelaksanaan sholat Jumat pertama. Beliau memasuki Madinah bersama kelompoknya sambil mengumandangkan takbir Allahu Akbar dan tahmid Alhamdulillah dengan gairah dan kegembiraan orang-orang sekitarnya. Ia pindah ke tempat di mana unta-untanya berhenti dan membangun masjid dan rumahnya. Beliau menjadi tamu rumah Abu Ayyub Al-Ansari hingga masjidnya berdiri. Ketika Nabi SAW datang ke Madinah, kota itu penuh dengan penyakit. Setibanya beliau, penyakit-penyakit itu hilang. Berikut ini adalah urutan singkat peristiwa besar selama 10 tahun berikutnya. Tahun pertama, Nabi SAW terinspirasi memanggil umat untuk sholat melalui suara manusia atau azan. Tahun kedua, beliau diperintahkan untuk mengumumkan puasa bulan Ramadan, mengarah ke Ka'bah di Mekah waktu sholat dan bukan mengarah ke Yerusalem seperti sebelumnya. Tahun ini beliau melakukan perang Badar melawan kaum yang tidak percaya. Tahun ketiga, Nabi SAW melawan kaum yang tidak percaya, yang tidak beriman di Uhud. Tahun keempat, perang Bani Nadir terjadi dan turun izin untuk menyingkat sholat selama perjalanan dan peperangan. Alkohol diharamkan, diizinkan bertayamum atau berwudu dengan pasir kalau tidak ada air, dan sholat khusyuk. Lalu tahun kelima terjadi perang Khandaq dan penyeberangan Bani Quraisyah dan Mustalik.
Tahun ke-6 terjadi perjanjian Hudaybiyah dan sumpah kesetiaan, inisiasi atau bai'ah sufi di bawah sebuah pohon. Rukun kelima dari agama yaitu kewajiban haji juga datang di tahun ini. Tahun ke-7 terjadi perang Khaybar. Tahun ke-8 terjadi Mu'tah, yaitu penaklukan secara damai kota Mekah dan perang Hunain. Tahun ke-9 terjadi perang Tabuk, dan As-Siddiq naik haji disebut sebagai tahun wukuf. Tahun ke-10 Nabi sallallahu alaihi wasallam mensiarkan apa yang dikenal dengan haji perpisahan. Tahun ke-11 Nabi sallallahu alaihi wasallam wafat. Insyaallah kita akan lanjutkan pembacaan daripada silsilah materi Naqsyabandi pada waktu-waktu yang akan datang. Wa min taufiq bi hurmatil habib bi hurmati suratul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Khatamul Khawajakan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Astaghfirullah alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Innahu huwat tawwabur rahim. من كل ذنب معصية، من كل ما يخالف دين الإسلام، من كل ما يخالف الشريعة، من كل ما يخالف الطريقة، من كل ما يخالف الحقيقة، من كل ما يخالف العزيمة، من كل ما يخالف المعرفة يا أرحم الراحمين. اللهم يا مسبب الأسباب، يا مفدي الأبواب، يا مقلب القلوب والأبصار، يا دليل المتحيرين، يا غياث المستغيثين، يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام. وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. يا من لا ملجأ منه إلا إليه فلا تخيب رجعنا، يا قديم الإحسان. اللهم أحسن إلينا بإحسانك القديم يا الله. Rabbul Syarif. Jagalah cinta kita pada Allah Subhanahu wa taala dan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hati kita. Jagalah cinta kita dari Sultanul Aulia Maulana Syekh Muhammad Nadim Adil Musyakhani Kursurusraw dan Sultanul Aulia Maulana Syekh Muhammad Hisham Kabani Rabbani Kursurusraw dalam hati kita. Jagalah cinta kita dari Imam Rabbani Syekh Syahabuddin Fal Kursurusraw Musi dalam hati kita. Di sudah Sayyidi Madadiyah Imam Rabbani Madadiyah.
فاتحة الشريفة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم آمين. صلاة الشريفة. اللهم صل على محمد وعلى اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى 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 محمد وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب إلى ربك فارغب. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا وزرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإذا فرغت فانصب إلى ربك فارغب. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإذا فرغت فانصب إلى ربك فارغب. الله أكبر. شريفة. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. فاتحة الشريفة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم آمين. صلاة الشريفة. اللهم صل على محمد وعلى محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. صل يا ربي وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين وآل كل نبي. الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة. آمنا بالله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام سبحان رب العالمين. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم الكرام الأرسال الأنبياء والمرسلين وخدام يشرعون الأرمات وإلى المشايخنا بطريقتنا أكشامنا خاص المسلم خلص تواني كرسوا إلى أهل الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 لا إله إلا لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا لا إله إلا الله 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 سيدنا ونبينا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وصحبه وسلم لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد حبيب الله لا إله إلا الله محمد حبيب الله لا إله إلا الله محمد حبيب الله لا إله إلا الله محمد نبي الله لا إله إلا الله محمد نبي الله لا إله إلا الله محمد نبي الله لا إله إلا الله محمد خليل الله لا إله إلا الله محمد خليل الله لا إله إلا الله محمد خليل الله لا إله إلا الله محمد صفي الله لا إله إلا الله محمد صفي الله لا إله إلا الله محمد صفي الله لا إله إلا الله محمد نجي الله لا إله إلا الله محمد نجي الله لا إله إلا الله محمد نجي الله لا إله إلا الله محمد شفيع الله لا إله إلا الله محمد شفيع الله لا إله إلا الله محمد شفيع الله صلاة الله وسلامه إلى حامر النبي المصطفى محمد صلى الله تعالى عليه وسلم الكرام وإلى سائر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
على برك لا تجمعين القلوب بلايا الله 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 حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حق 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 حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حي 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 حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الله الله حق الله الله حق الله الله حق الله الله حي الله الله حي الله الله حي الله حي يا قيوم الله حي يا قيوم الله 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 حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا هو يا هو يا تائم يا هو يا هو يا تائم يا هو يا هو يا تائم الله الله يا هو يا تائم الله يا تائم يا تائم يا تائم يا الله يا تائم يا تائم يا الله الله يا حليم يا حليم يا حليم الله يا حليم يا حليم يا حليم الله يا حافظ يا حافظ
ya Ghaffar, ya Ghaffar, ya Ghaffar. Allah ya Sattar, ya Sattar, ya Sattar. Allah ya Sattar, ya Sattar, ya Sattar. Allah ya Jabbar, ya Jabbar, ya Jabbar, ya Allah. Ya Jabbar, ya Jabbar. Allah ya Qahar, ya Qahar, ya Qahar. Ya Qahar, ya Qahar. Ya Allah, ya Karim, ya Karim, ya Karim. Allah ya Karim, ya Karim, ya Karim. Allah ya Rahim, ya Rahim, ya Rahim. Allah ya Rahim, ya Rahim, ya Rahim. Allah ya Sami', ya Sami', ya Sami'. Allah ya Sami', ya Sami', ya Sami'. Allah ya Wahhab, ya Wahhab, ya Wahhab. Allah ya Wahhab, ya Wahhab, ya Wahhab. Allah ya Razzaq, ya Razzaq. Amin, amin, amin. Allah ya Razzaq, ya Razzaq. Allah ya Wadud, ya Wadud. Ya Allah ya Wadud, ya Wadud, ya Wadud, ya Allah. Allah ya Rahman, ya Rahman, ya Rahman, ya Allah. Ya Rahman, ya Rahman, ya Hanan, ya Hanan, ya Hanan. Hanan, Hanan, ya Hanan, ya Hanan. Ya Manan, ya Manan, ya Manan. Manan, Manan, ya Manan. Ya Manan, ya Dayan, ya Dayan, ya Dayan, ya Dayan, ya Dayan, ya Dayan. Ya Subhan, ya Subhan, ya Subhan. Allah ya Sultan, ya Sultan, ya Sultan. Allah ya Aman, ya Aman, ya Aman. Allah ya Salam, ya Salam, ya Salam. Ya Allah, ya Allah, Allah, ya Allah, ya Allah, Allah, ya Allah. Allah ya Allah, ya Allah, Allah ya Allah. Allah, Allah ya Allah. Allah, Allah ya Allah. Allah ya Allah. Allah, Allah ya Allah, ya Allah. Allah ya Allah, ya Allah. Allah ya Allah, ya Allah. Allah ya Allah. Allah, Allah ya Allah, ya Allah. Allah ya Allah, ya Allah. Hasbunallah ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى اللهم صل على محمد وعلى محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى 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 آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم صل يا ربي وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى كل نجم الحمد لله رب العالمين على أشرف العالمين سيدنا محمد بن صلوات على أفضل العالمين سيدنا محمد بن صلوات على أفضل العالمين سيدنا محمد بن صلوات صلوات الله تعالى وملائكته والرسل جميع الخلق على محمد وعلى محمد وعلى المسلم ورحمة الله تعالى وبركاته ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب الرسل أجمعين وعلى التابعين بإحسان وعلى أئمة المجتهدين المعبدين وعلى علماء المتقين الصالحين ومشايخنا بطريقة نقشبند العالية قد صلت لهم زكاة ونور الله تعالى برحمة المباركة وعطى الله تعالى علينا من بركات محفوظات دائما الحمد لله الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم من الصحابة الكرام ورسول الأنبياء والمرسلين وخدم شرائعهم لرمة الأربعة وإلى روح مشايخنا في طريقة نقشبند عليها خاصة من طريقة شيخ بادو نقشبند محمد البخاري كسر وشيخنا شاشة وسنستعني من الشيخ محمد ناظم المساقني وشيخنا الشيخ أحمد هشام كبان رباني كسمع رباني شيخ شاف terus mati Al-Fatihah. Alhamdulillah minasyaitonir bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa nasta'inu shiratal mustaqim shiratal ladzina alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Shallu ala nabi Muhammad shallu ala nabi Muhammad shallu ala nabi Muhammad Allahumma shalli ala Muhammad ya rabbi shalli alaihi wa sallim Allahumma shalli ala Muhammad ya rabbi shalli alaihi wa sallim Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alaihi wa sallim Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alaihi wa sallim in qila zurtum bima rajatum ya akramal khalqi ma naqulu in qila zurtum bima rajatum ya akramal khalqi ma naqulu kullu raja'na min kulli khairin واجتمع الفرع والعصور كل رجعنا بكل خير واجتمع الفرع والعصور اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم لولاك يا زينة الوجود ما طاب عيسي ولا وجودي لولاك يا زينة الوجود ما طاب عيسي ولا وجودي ولا ترنمت في صلاتي ولا ركوعي ولا سجودي ولا ترنمت في صلاتي ولا ركوعي
صل على محمد يا رب صل عليه وسلم ويا للهادي رضا علينا أذل يحضر بك عودي ويا للهادي رضا علينا أذل يحضر بك عودي علينا بالمصطفى خير الجدود عضي علينا بكل خير مصطفى خير الجدود اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. Sebentar, maroisnya sekarang diatur dulu. Di damar sebelah sini. Iya, Mas Torni sebelah sana aja. Di damar sebelah sini sama Mas Syafri. Tukuran sama Mas Syafri. Suaranya jadi kebalik. Terus itunya mana? Apa? Timbringnya? Itunya apa? Gendangnya mana? Diatur dulu posisinya yang enak. Lain itu dikasih di kamar. Taruh di sini, iya 2. Terus iya sini, iya. Nggih. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Semoga Gusti Allah akan memberikan kita kekuatan hati kita, perasaan kita untuk tetap di jalan naqsbandi ini di bawah bimbingan guru kita. Amin. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alaihi. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya hadisi ruwaida وانشد أمام الركب في الركب لي عريض أخذوا معهم قلبي من لي أخذوا لقلبي الله الله إذا أخذوا لقلبي يا حادث رويدا وانشد أخذوا
Mbak Tika, tolong minta Fitri itu apa? Kitab Amalan Naqsbandi, Agenda Naqsbandi yang warna pink. Insya Allah 1 Hijriah tahun 1444 itu jatuh pada hari Sabtu. Berarti besok sore itu sudah masuk malam 1 Muharram, bulan suci. Jadi besok sore kalau bisa pada buat amalan, memasuki 1 Muharram. Setelah itu maghrib juga buat amalan lagi, insya Allah. Karena besok saya ada di luar, jadi kalau kalian mau bikin amalan, bikin di rumah masing-masing atau mau di sini, bikin di sini bareng-bareng. Nanti Pak Oki yang mimpin. Insya Allah besok saya buat di luar karena besok saya ada acara. Terus besok malam ada majelis nggak Pak Dres? Belum ada nggih. Dikunci Mbak Tika. Sallallahu Nabi Muhammad. Alal Madinah. Sallallahu Nabi Muhammad. Nanti carikan agenda Muharramnya di akhir tahun lalu. Malam ini cari. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Alal Madinah, alal Madinah, Rabbi balighna zara nabina. Alal Madinah, Rabbi balighna zara nabina. alal Madinah, alal Madinah, Rabbi balighna zara nabina.
ربي بلغنا سر نبينا ربي بلغنا نزور حضراته ونشاهد أحمد والقرب الخاطر bareng-bareng ربي بلغنا نزور الحضرات ومشاهد أحمد والقرب نحن جميعا يا أهل الزهراء نحن زوارك فكن بنا نحن جميعا يا أهل الزهراء نحن زوارك فكن بنا على المدينة على المدينة بلغنا زرى نبينا على المدينة على المدينة ربي بلغنا زرى نبينا على المدينة على المدينة ربي بلغنا زرى نبينا على المدينة على المدينة ربي بلغنا زرى نبينا ربي بلغنا زيارتها وانشرها وانصلي هداها ربي بلغنا زيارتها وانشرها وانصلي هداها وانقل يا نبي يا حبيب ملجأ كل مجيران كل معينا وانقل يا نبي يا حبيب ملجأ كل مجيران كل معينا على المدينة على المدينة ربي بلغنا زرى نبينا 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 قصدي إلى نحوكم أسير وابدع منه لدي الخسير قصدي إلى نحوكم أسير ودمع منه لدي الخسير والقلب في حبكم أسير يا قلبي افرح هذا نبينا والقلب بحبكم أسير يا قلبي افرح هذا نبينا على المدينة على المدينة ربي بلغنا زرى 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 نبينا ساقيهم ميا عرجو عنايا واستيلي هيا كسر وفيها ساقيهم ميا عرجو عنايا واستيلي هيا كسر وفيها وامدح محمد خير البرية
madaha Muhammad khairal bariyah wa huwa syafi'u lil mudnibina على المريض على الغريب ربي بلغنا سر نبينا على المريض على الغريب ربي بلغنا سر نبينا على المدينة على المدينة ربي بلغنا Jadi besok itu nggih pada buat amalan sendiri-sendiri insyaallah minimal baca doa akhir tahun dan awal tahun. Jadi besok habis salat asar baca doa akhir tahun Pak nggih bukan awal tahun nggih. Terus habis maghrib baca doa awal tahun insyaallah nggih. Tak bacakan subahnya Sultan tentang menyambut tahun baru insyaallah dan amalan-amalan yang dilaksanakan. Setelah itu kita mahalul qiyam nggih. Masyaallah, sallallahu ala nabi Muhammad. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nasihat daripada Maulana Syekh Muhammad Nazim Adil Al-Qubrusi Al-Haqqani Karusrahu. Segala sesuatu yang akan terjadi dalam kehidupan ini mempunyai waktu yang sudah ditetapkan. Segala peristiwa mempunyai waktu yang sudah ditunjuk. Jika kita tahu bahwa semua peristiwa akan datang pada waktu yang telah ditentukan, kita akan berada dalam kondisi tenang dan sabar. Sikap sabar yang menunjukkan kesempurnaan jiwa seseorang dan juga kekuatan imannya. Jika kita mampu memahami hikmah dari setiap peristiwa, maka iman kita akan kuat. Kita akan mendapat lebih banyak kekuatan untuk menerima pengetahuan ilahiyah. Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita untuk melihat lebih dalam pada setiap peristiwa, untuk menemukan hikmah yang memberi nilai pada peristiwa itu. Jika kalian melihat lebih dalam, kalian akan merasakannya. Segala sesuatu harus tepat pada waktunya. Kalian tidak bisa mengeluarkan sesuatu dari waktunya, karena setiap saat sudah terisi. Kalian tidak bisa menemukan waktu yang kosong. Oleh sebab itu, di dalam tarekat kita tidak ada sesuatu yang ditunda. Suatu perbuatan harus dilakukan pada waktunya. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman, untuk sholat ada waktu dan urutan yang khusus. Ini adalah suatu tanda bagi kita. Yang meminta kita untuk menunda perbuatan kita adalah ego atau nafs. Ego kita sangat malas, ia tidak suka bergerak. Dan oleh sebab itu ia ingin menunda segala hal. Bagi ego kita tampaknya mudah untuk mengatakan, aku akan mengerjakannya besok. Ia selalu mencari celah untuk melarikan diri dari sesuatu yang serius, karena ego hanya senang untuk bermain-main. Shallu ala Nabi Muhammad. Lalu amalan 1 Muharram, insya Allah ini dilakukan besok sore nggih mulai. Nanti insya Allah dikirim ke grup insya Allah. Agenda Muharram, 1 Muharram tahun baru Islam adalah lahirnya Maulana Syekh Khas Muhammad Asirwani Karusrahu. 10 Muharram hari Asyura, wafatnya Syekh Abdul Hasan Al-Haqqani Karusrahu tahun 425 Hijriah atau 1033 Masehi. Lalu wafatnya Syekh Syamsuddin Habibullah Karusrahu tahun 1195 Hijriah atau 1781 Masehi. Tanggal 16 Muharram
tahun 1203 Hijriah atau 1788 Masehi, lahirnya Syekh Jamaluddin Al-Hurmuqi Al-Husaini Qurrasrahu. Tanggal 17 Muharram tahun 1265 Hijriah atau 1848 Masehi, wafatnya Syekh Muhammad Effendi Al-Zarruqi Qurrasrahu. Tanggal 19 Muharram tahun 970 Hijriah, wafatnya Syekh Darus Muhammad Qurrasrahu. Lalu puasa di bulan Muharram, Imam Al-Ghazali menyatakan dalam kitab Ihya Al-Ulumuddin, puasa sangat dianjurkan pada beberapa hari yang istimewa, di antaranya dapat ditemukan pada setiap tahun, yang lain ada pada setiap bulan, dan yang lainnya dalam setiap minggu. Yang dapat ditemukan pada setiap tahun setelah Ramadan adalah hari Arafah atau 9 Zulhijjah, hari Asyura atau 10 Muharram, 10 hari pertama di bulan Zulhijjah, dan 10 hari pertama di bulan Muharram. Kita dianjurkan untuk berpuasa pada bulan-bulan yang dimuliakan, yaitu Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, dan bulan Rajab. Lalu amalannya, jadi untuk besok sore itu membaca doa akhir tahun setelah sholat asar itu 3 kali. Terus setelah sholat maghrib membaca doa awal tahun 3 kali. Ini kalian bisa lakukan di rumah masing-masing. Insya Allah nanti kita akan lanjutkan lagi pada waktu-waktu berikutnya, insya Allah. Untuk amalan-amalan tambahan, insya Allah nanti akan di-share di grup. Siapa tahu kita semua diberi kekuatan untuk membuat amalan-amalan tambahan. Seperti misalnya adab 10 hari adab hari Asyura atau 10 Muharram. Maulana Syekh Muhammad Nazim Qurrasrahu memberikan amalan antara zuhur dan asar. Jadi ini dilakukan setiap antara zuhur dengan asar, habis salat zuhur sampai asar waktunya. Ini hanya berlaku di bulan pada 10 di tanggal 10 Muharram atau hari Asyura, yaitu lakukan sholat 4 rakaat, pada setiap rakaat dibaca surah Al-Fatihah sekali dan Al-Ikhlas 10 kali. Jadi habis sholat zuhur baca amalan ini. Tapi ini insya Allah nanti akan kita share, kita bagi-bagi nggih. Lalu setelah itu membaca zikir la ilaha illallah itu 1000 kali, lalu bersolawat 1000 kali, lalu surat Al-Ikhlas 1000 kali. Setelah itu membaca doa. Setelah baca doa lalu sampai terakhir baca Fatihah. Ini di luar daripada zikir amalan harian nggih. Jadi amalan harian terus dilakukan, terus tambahannya ini pada 10 Muharram. Alhamdulillah nggih. Jadi amalannya enggak banyak nggih. Bagus. Ya insyaallah nanti kita akan lanjutkan lagi pada waktu-waktu berikutnya nggih. Jadi amalan hari ini dilaksanakan khusus bulan Muharram, nanti ada 10 berpuasa 10 hari Muharram kalau mau, terus di hari Asyura ada 10 Muharramnya nanti bikin amalan tadi, sholat dan baca wirid-wirid yang diceritakan oleh Sultan itu nanti hanya berlaku di 10 Muharram atau hari Asyura, insyaallah. Bagus. Jadi insya Allah kita akan lanjutkan lagi pada waktu lain. Saya sama kayak kalian ngantuk dan pegel dan masuk angin dan kakinya sakit dan kita mahul qiyam. Sallallahu ala Muhammad. Seger Pak, seger Pak. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib
ومشاني المستمر ليس ينفد حيث أوتينا فوق جمع الفخر المحمد الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك فنيرا بكل حمد جل أن يحصونه العالي إذ نبانا بوجود المصطفى الهادي محمد الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا يا نور العين مرحبا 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 جد الحسين الله مرحبا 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 يا نور العين مرحبا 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 جد الحسين الله مرحبا مرحبا صلى
Ajarkan Fatihah untuk seluruh keluarga kita telah mendahului kita. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'al awla majlisana hadha sulahan wa awsatu falahan wa najahan. Allahumma ij'al awla rahmah wa ni'mah wa akhir taqdim wal maghfirah. Alhamdulillahi alladhi sakana kullu shay'in haybatin wa bahara kullu shay'in tasawwara kullu shay'in ilayhi. Alhamdulillahi alladhi sakana Allahumma inna fi haqi sa'atin. Rabbana taqabbal minna warhamna innaka rahim wa qina ila al-haqqi wa tariqil mustaqim sallallahu alaihi wasallam. Wansur imamana imamal muslimin wansur awliya Allah innaka ala kulli shay'in qadir wa bil jabari. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin. Fatihah. Terakhir maklumat itu berarti isinya ini pengumuman yang tidak mengenakan. Besok minggu kerja bakti untuk merapikan aula pondok di samping, lalu setelah itu pada maghrib atau malamnya kita rapikan tembok di belakang itu, karena tikusnya sudah sangat amat meresahkan sekali. Dan insya Allah besok minggu kita berencana mau di tembok sekalian belakang itu supaya tikusnya nggak bisa masuk. Jadi maklumatnya besok minggu kejar bakti pagi di aula samping untuk merapikan aula samping, lalu insya Allah nanti pada maghribnya kita merapikan tembok di belakang pondok ini. Kurang lebih demikian maklumatnya dari kami. Ada lagi? Ada nggih? Insyaallah kita akan bertemu lagi pada waktu yang lain. Wa minallahi at-taufiq wa hurmatil habib wa hurmatil salatul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Insyaallah tahun besok kita akan diundang kembali ke Madura. Insyaallah kita akan membawa satu set perlengkapan marawis dan semua marawis insyaallah, karena acaranya Maulid Akbar insyaallah kita akan ke sana untuk majlisan insyaallah. Sallallahu Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.